O ten temat dopytujecie mnie już od jakiegoś czasu. W ogóle zauważyłam, że większość odcinków, które ostatnio robię, bazują właśnie na pytaniach, które od Was otrzymuję, dlatego mam nadzieję, że te filmy tym bardziej Was zainteresują. Postanowiłam zatem odpowiedzieć na jedno z nich, czyli czy żyję i zarabiam wyłącznie z mediów społecznościowych? Jak się pewnie domyślacie z tytułu tego odcinka, odpowiedź brzmi nie, ponieważ pracuję na pełen etat. Dlatego zamierzam Wam dzisiaj zdradzić, w jaki sposób godzę pracę na pełen etat z prowadzeniem wszystkich kanałów Alternative i co w związku z tym muszę poświęcić, ponieważ dni, w których można mieć wszystko, w takim scenariuszu jest naprawdę niewiele. Ale nie ma co narzekać. Przejdźmy do sedna. Cześć, tu Marcelina. Witajcie na kanale Alternative, gdzie tworzymy świetny content na Wasze media społecznościowe, nawet gdy pracujemy na pełen etat. Jeżeli zainteresował Was tytuł tego filmu, to prawdopodobnie jesteście w podobnej do mojej sytuacji. Czyli pracujemy, zarabiamy na życie na pełnym etacie, w jakiejś firmie albo instytucji, być może gdzieś freelansujemy, a na prowadzenie mediów społecznościowych poświęcamy swój wolny czas. W tym miejscu musimy się zastanowić, ile tego czasu tak naprawdę mamy, ponieważ brak czasu to najczęstsza wymówka, jaką słyszę, nie tylko w kwestii prowadzenia mediów społecznościowych, budowania biznesu czy rozwijania swojej pasji. Mówię wymówka, ponieważ dzień, tydzień i miesiąc ma dla każdego z nas tyle samo godzin. Nikt nie ma ich więcej ani mniej. Możemy mieć jedynie inne obowiązki, potrzeby czy priorytety. Pozwólcie teraz, że opierając się na prostych obliczeniach i własnym doświadczeniu, posiłkując się książką Laury Vanderkam Głodni czasu, zademonstruję Wam, ile czasu moglibyście poświęcać na prowadzenie Instagrama. Aby dobrze określić ramy czasowe, musimy się zastanowić i policzyć, ile tego czasu tak naprawdę mamy i w jaki sposób go spędzamy. Przyjrzyjmy się zatem przykładowemu scenariuszowi. Otóż każdy tydzień to 168 godzin. 7 razy 24 godziny daje nam właśnie taki wynik. Z tego teoretycznie poświęcamy 56 godzin na sen, a więc zostaje nam 112 godzin. Jeśli pracujemy tak jak ja na pełen etat, to w tygodniu spędzamy 40 godzin w pracy. A więc zostaje nam 72 godziny. Jeżeli na przykład dojeżdżamy do biura godzinę w jedną stronę, no to wtedy musimy od tego odjąć jeszcze 10 godzin tygodniowo. Mamy zatem jeszcze 62 godziny do dyspozycji. Pomyślmy o jedzeniu, zakupach, przygotowywaniu posiłków i konsumowaniu. To średnio 2 godziny dziennie, a więc zostaje nam 48 godzin. To są 2 pełne dni. Załóżmy, że sprzątamy 2 godziny tygodniowo, a następnie załatwiamy jakieś sprawunki, musimy podjechać do urzędu, czytamy dzieciom wieczorem, czy odbieramy je ze szkoły, to tak standardowo sumowałam do 6 godzin. A więc po odjęciu tych 2 na sprzątanie i tych 6 zostaje nam 40 godzin. I teraz w jaki sposób wykorzystamy ten czas zależy tylko i wyłącznie od priorytetów, które sobie ustalamy. Przez ostatnie 2 tygodnie mierzyłam, ile mniej więcej czasu poświęcam na rozwijanie Alternative. Moje działania są skupione głównie na Instagramie, na YouTubie i na moim blogu, ale czasami też publikuję coś na Facebooku, rozwijam swoje produkty, pracuję nad Patronite'em, współpracami i też odbywam podróże. W tym okresie jednak się tym nie zajmowałam. Jeżeli już tak się dzieje, to z reguły poświęcam część zadań, które mam przypisane do Instagrama i z tego czasu jakby zabieram wolne godziny na dodatkowe działania. No i okazuje się, że średnio nad Alternative spędzam 27 godzin tygodniowo. To całkiem sporo i zdaję sobie sprawę z tego, iż nie każdy chciałby czy mógłby poświęcać tyle czasu na rozwijanie mediów społecznościowych, ale jak już wspomniałam wcześniej, jest to kwestia priorytetów i tego, co chcemy osiągnąć. Ale gdyby odjąć to od naszych teoretycznych 40 godzin, to i tak zostaje mi jeszcze 13 godzin do wykorzystania w tygodniu na cokolwiek zechcę.
A co to jest? No to już naprawdę zależy od tygodnia. Zwykle ten czas poświęcam na ćwiczenia, na spotkania ze znajomymi, chodzenie do kina, spacery czy próby z zespołem i tak dalej. Czy taki scenariusz odpowiadałby Tobie? Może tak, może nie. Celem jednak tego ćwiczenia jest uzmysłowienie sobie i policzenie po prostu, ile tego czasu tak naprawdę mamy i na co go poświęcamy. Przyjrzyjmy się teraz bliżej rozwijaniu Instagrama. Bazując na swoim doświadczeniu, przygotowałam listę działań, które moim zdaniem znacząco wpływają na rozwój konta, niezależnie od tego, ilu masz obserwujących. Kluczem do sukcesu bowiem jest tutaj nie ilość, a jakość poświęcanego czasu na rozwój na tej platformie. Szczegółowo o tym, jak nie marnować czasu na Instagramie, mówiłam już w moim poprzednim odcinku o niemarnowaniu czasu, do którego link wstawiam tutaj u góry oraz w opisie do tego filmu. A teraz spójrzmy, czym warto zajmować się na Instagramie, budując swój profil oraz ile mniej więcej czasu może nam to zabierać albo ile właściwie powinniśmy nad danym zadaniem spędzać. A więc tak, zbieranie inspiracji i pomysłów, research i nauka to około 2 godziny tygodniowo. Pisanie postów 2 godziny. Edycja zdjęć 2 godziny. Robienie zdjęć 2 godziny. Odpowiadanie na komentarze i angażowanie się w treści innych to około 3 godziny. Szukanie nowych odbiorców około 3 godziny. Tworzenie stories 3,5 godziny. Rolka i zapoznawanie się z nowymi funkcjami 2 godziny. Planowanie strategii 2 godziny tygodniowo. Łącznie to nieco ponad 21 godzin tygodniowo, czyli uśredniając 3 godziny dziennie. Takie czynności jednak jak na przykład robienie zdjęć, planowanie strategii, szukanie inspiracji czy przeprowadzanie researchu można właściwie robić tylko na przykład raz w miesiącu, ale przez dłuższy okres czasu, co pozytywnie wpłynie na efektywność naszych działań. A wiedząc już, ile mamy czasu i ile dobrze byłoby go poświęcić na rozwijanie mediów społecznościowych, spójrzmy, jak go zaplanować, aby z chęci przejść do faktycznego działania. Skuteczne planowanie może się odbywać na wiele różnych sposobów. Osobiście najbardziej lubię planowanie w systemie tygodniowym i raz w miesiącu przyglądanie się postępom oraz zastanawianie się nad dalszymi działaniami w szerszej perspektywie, w miesięcznej, kwartalnej, rocznej czy nawet kilkuletniej. Mimo wszystko uważam jednak, że najlepiej planuje mi się właśnie w systemie tygodniowym, a to dlatego, że łatwiej mi się trzymać wtedy planu, ale też jestem bardziej elastyczna i mogę w łatwiejszy sposób coś przesunąć, jeżeli nagle wypadnie coś niespodziewanego. Do planowania używam kalendarza papierowego. Mój ulubiony to ten od Naturalnej Bogini, który podlinkuję Wam na dole. A także kalendarza online, czyli Asany. Właściwie to zapisuję w nich to samo, jedynie z tą różnicą, że w kalendarzu online w Asanie planuję wszystko związanego tylko i wyłącznie z Alternative, natomiast w tym papierowym kalendarzu zapisuję wszystko, łącznie z wizytami u dentysty. Jeżeli czegoś nie ma w którymś z moich kalendarzy, to po prostu oznacza to, że nie zostanie to przeze mnie zrobione. A jak planuję prowadzenie mediów społecznościowych? Po pierwsze, staram się usystematyzować zadania oraz wprowadzać powtarzalność i automatyzację gdziekolwiek się da. W mojej standardowej pracy spędzam 8 godzin dziennie, od poniedziałku do piątku 8-16. Dlatego Alternative mogę się zajmować albo przed, albo po pracy i weekendy. To wymusza na mnie narzucenie sobie pewnych ram czasowych i trzymanie się ich. To również wymaga dyscypliny, dlatego wszystko, co odbywa się rutynowo i jest powtarzalne, będzie z czasem stawało się dla mnie łatwiejsze. Z tego powodu właśnie ustaliłam sobie, że posty na Instagramie piszę w poniedziałki, stories nagrywam zawsze rano przed pracą, a scenariusze piszę oraz odcinki na YouTube'a nagrywam w weekendy.
Oczywiście nie wszystko da się wcisnąć w sztywne ramy, jednak narzucenie sobie pewnych terminów bardzo pomaga mi się zmotywować. Moim kolejnym ulubionym systemem jest blokowanie czasu, o którym wspominałam już w odcinku 25, do którego link wrzucam u góry, o skutecznym planowaniu treści. Otóż im więcej mamy do zrobienia, tym lepiej musimy zadbać o nasz czas i dobrze się zastanowić, kiedy możemy go poświęcić na prowadzenie mediów społecznościowych. Kumulowanie działań i nieprzeskakiwanie z jednego zadania do drugiego bardzo przyspiesza cały proces i zwiększa naszą produktywność. Dlatego czasami lepiej zaplanować jeden cały dzień na robienie zdjęć, jeden cały dzień na kręcenie filmów na YouTubie, jeden cały dzień na szukanie inspiracji, ponieważ dzięki temu zamiast martwić się, że na przykład w każdą sobotę rano będę musiała nagrywać odcinek na YouTube'a, zrobię to po prostu w jedną sobotę w miesiącu, a pozostałe 3 mam wtedy wolne. Oczywiście nie wszystko zawsze wygląda tak kolorowo, ponieważ czasami nie mam siły albo nawet ochoty na przykład pisać kolejnego scenariusza i tak naprawdę mam możliwość w taką sobotę nagrania tylko jednego odcinka, no i wtedy cały ten plan i blokowanie czasu już się sypie. To też nie koniec świata. Zawsze daję sobie jakąś dozę elastyczności. Nic tak jednak bardziej nie denerwuje i demotywuje niż konieczność zmiany planów przez niespodziewane wydarzenia, a najgorzej jeszcze, jeżeli nie są zależne od nas. I wtedy blokowanie czasu może niestety działać na naszą niekorzyść. Kiedy mam bowiem napięty grafik i zaplanowane już godziny pracy w odpowiednim bloku czasowym, a muszę zrobić coś innego, to wtedy nadrobienie tego bloku czasowego w późniejszym terminie może bardzo nadszarpnąć moje siły. I zwykle wtedy przechodzę przez nieco trudny okres i jedyne o czym myślę to rzucenie wszystkiego. Ale w takich chwilach przychodzi mi z pomocą jedna rzecz. Na pełen etat pracuję w biurze, co oznacza, że 90% mojego czasu spędzam przed komputerem. Nie jest to wymagająca fizycznie praca, ale jednak potrafi obciążać psychicznie. Wiadomo, zdarzają się lepsze i gorsze okresy. Jak zatem po tylu godzinach jestem w stanie jeszcze przyjść do domu i siadać do laptopa przed ekranem po to, żeby dalej zajmować się pracą kreatywną? Moja strategia polega na zrobieniu sobie odpowiedniej przerwy. W utrzymaniu wysokiego poziomu energii pomagają mi przede wszystkim ćwiczenia fizyczne oraz spędzanie czasu na dworze. Jeżeli pracujecie fizycznie, to w przerwie polecam Wam ćwiczyć umysł. Jeżeli natomiast pracujecie umysłowo, to w przerwie trenujcie swoje ciało. Tego typu balans bowiem sprawia, że mamy więcej sił. Chociaż oczywiście zdarzają się gorsze dni i po zużyciu dużej dawki energii zawsze będziemy musieli odpocząć. Sama czuję się winna, ponieważ odpoczywanie nie przechodzi mi łatwo. Dopiero się go uczę. I z jednej strony staram się relaksować intencjonalnie, z drugiej jednak chcę działać dosyć spontanicznie i pozwalać sobie czasami nawet na słodkie nic nie robienie, czy takie odmurzenie się. Ciężko mi coś w tym temacie doradzić, ponieważ każdy z nas potrzebuje innej ilości i innego rodzaju wypoczynku. To też się zmienia z wiekiem. Dlatego myślę, że najważniejsze jest tutaj rozgraniczenie i nauczenie się, co tak naprawdę sprawia, że jesteśmy zrelaksowani i to w ten zdrowy sposób. Mnie na przykład przeglądanie mediów społecznościowych przed snem bardziej irytuje i pobudza niż relaksuje, dlatego dla mnie to nie jest odpoczynek i staram się tego unikać. Z drugiej strony obejrzenie zabawnego serialu przed snem potrafi mnie dobrze zrelaksować, chociaż nie wiem, czy to jest jakościowy wypoczynek, dlatego że mimo wszystko jest to znów czas spędzony przed ekranem. Rekompensując sobie to jednak jednym z moich ulubionych sposobów na odpoczynek, czyli czytaniem książki przed zaśnięciem. Zauważyłam, że to nie tylko dobrze przygotowuje mnie do snu, ale także też trochę usypia, nie ukrywajmy. Jednocześnie mój sen jest dużo lepszy i ranem budzę się wypoczęta, co znowu przekłada się na większą ilość energii na następny dzień. I tak właśnie wygląda mój system godzenia pracy na pełen etat z prowadzeniem mediów społecznościowych. Nie jest on idealny nawet dla mnie, ale w dużej mierze się sprawdza. Zapewne
części z Was w ogóle by nie odpowiadał i to też jest w porządku. Każdy z nas bowiem musi wypracować swój własny plan działania, dostosowany do naszych oczekiwań, chęci osiągnięcia oraz tego, jakie mamy obowiązki. Mój plan zakłada także dużo wyrzeczeń i wiem, że jest to standard u osób w podobnej sytuacji. Nie zawsze w weekendy mogę gdzieś wyjść lub zrobić coś dodatkowego, ponieważ na przykład muszę nagrywać odcinki na YouTube'a. Ale jest to kwestia po prostu mojego wyboru. Rozwijanie marki osobistej czy własnego biznesu na boku jest bowiem bardzo czasochłonne i tutaj nie ma właściwie drogi na skróty. Jeżeli jednak jesteście w stanie się poświęcić, stworzyć dla siebie idealny plan i utrzymywać motywację, to prędzej czy później możecie spodziewać się sukcesów. Trzymam zatem za Was kciuki i czekam na komentarze. Dajcie mi proszę znać, jakie jest Wasze zdanie na dzisiejszy temat w komentarzach poniżej. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeżeli Wam się spodobał ten film, zostawcie proszę łapki w górze i zasubskrybujcie po więcej tego typu treści. Standardowo do zobaczenia za tydzień. Cześć!